Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga ayra at tubo ti kagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaw. Makablaawan ti Espinueva ken Hufana family, da Pastora Gemma, Emily, Mami, Arman, Aris, Wilma, kan amin nga da dita Angels Refilling Station, dita Lower Banks, Poro. Kumusta kayo amin? Shout out iti kadang Pascual family, ni Uncle Rico Baya dita Biluca, Batac City, kastamot ni Rods Baya, from John Ray Kadang, vlogger ti Vintar, Ilocos Norte. Anak ko ada JC Lynn, John Carr, Janica Jacob, ti Sitio Kamansi, Tumawini Isabela, from Gigi Malilin. Happy 16 years wedding anniversary kani Joselito Galapon, ti Barangay Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin, ti Singapore. Shout out kada William Bolosan Sr., Reyma Melchor, Libby Mariano, kan Cheryl Carion. Castro family ti Pindangan 2nd Camiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Inang Melinda from Jocelyn ti Macau. Salazar family ti Malig from June Salazar. Bakit ko ani LV, anak ko ada Lorraine kan Nathan Philip from Virgilio Salem. Mother ko ani Priscilla Cacho ti USA, Rhea ti Macau,
Sydney kan EJ Boy Cacho from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Alonso Maliaga kan tanya sa family ni Esther Maliaga Domingo kan Domingo family from Cuse, Maliaga Alamo ti West Apari, Cagayan. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, Princess kan ti pamilyana dita Germany from Mama dito Riyadh, Saudi Arabia. Makablaawan pa ti Gutierrez family ti Minusikwan Mantakdang, San Quintin, Pangasinan. Kandita Nampikwan, Nueva Ecija from Oliver Gutierrez. Shout out kanila kay ko Ador Manangan kandagiti anak ko dita Inabaan Sur, Rosario La Union from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Teresa Salem, Lady Bird, Bingbing Garo, Susan, Joy kanila kay ko Hildo Sugitan dita San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Amin at tagakilayon Balantoy, Balbalan, Kalinga, Isuda Hazel Daw Agas, Adeline Kiawan, Yenyen Sagban, Janet Bagas, Elias Paal, especially to my bossing from Kuwait. Shout out kani Jenny Dayagan, Mary Joy Dulnuan, kan Krishay Vien. Anak ko da Magnus kanya Shika, kan amin akabagyak ditoy Parodon Sur, Apari, Cagayan, from MJ Antolin. Janric Princess Athena kan Prince Kian, De La Cruz, Villanueva Lopez kan Matusalem family. Parents ko kanila kay ko Ayan De La Cruz from Jenilyn Matusalem. Taberna Mundo Alejo family titangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Ira. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Ira at taga Cagayan. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti ipatpatangatang yu apadas ti biag, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Naawis akmat anang ipatulod iti padas ko, tanam na maak amakaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Ada negosyo mi iti asawa, kat makunak amayatmat ti taray na manang. Iso aday tuyon ti pagtintinulungan mi nga as-asikaswan iti asawak. Ngam amu tayo matmanang, saan amaliklikan dagiti pasamak, asaan anamnamaan. Sapay ko mga rod, tamapili mat amaikan biyag to'y padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Mayat titaray ti negosyo ta ita. Ado dagiti nalako ta nga alahas. Umad ado nga minan dagiti suki ta. Wan nga rod, kan ado mat dagiti umay aglako kadagiti sandan apagan ano nga alahas da. Nang runa ita, tanangato ti value ti gold. Iso nga ado dagiti umay aglako. Sapay kumatay naldaw akas ti panagsarak ti kwarta. Tapno maparang ay tapay ti negosyo ta. Pudno ta ko ding. Ngam amom. Ado kadagiti suki ta ti agsapsapol iti napipintas a design dagiti alahas. Ken nangangato ti balor na. Talaga amin nga ado mo tintagin invest iti alahas ita panawan. Di kagdanag. Nakasarita kong ti daduma supplier ta. Adati panda dito yung alahas a napipintas dagiti disenyo da. Mayat nga rod ano kasta? Sigurado ang magustuhan dagiti suki ta. Nang runa dagiti naasam iti elegante a disenyo. Nako namon. Ngam ni. Nasken nga agan nagta kadagiti kasarsarita ta supplier. Amumuten, adumuten dagiti manangalilaw ita, nang runay ti alahas. Uray dagiti umay aglako lakay. Iso asiguradum anaimbag ti kalidad ti balitok ti ilako da kadata nga alahas. Adda ngamin dagiti maipalusot da plated lagayam, ngam narigat ama ilasin no peke wenno saan. Di kagdanag bakit? Agan-an nada ka kanayon. Maipapanmat ka dagiti ilaklako ta. Awan pa'y mo tinagreklamo. Pasig anapintas mo ti feedback da. Wan tamo damot asantay da aluklukwen. Iso anatalik damot aditi ti umay da gumatangan.
Ken dito'y damutan nga agila ko. Husto ta ko namding. May mayat matlaang di pagtaltal kanda ka dagiti tattao. Naimbag nga oras siyo, sir. Ay, kastamat. Anya ka diti maipaimikan ka? Agwa. Adaymat kong alahas, kat kayat ko kuman nga ilako. Sige, takitaan mi. Atoy Dagiti kataanan a disenyo ti alahas dagitoy. Ada kwintas, bracelet, kan sing-sing. Solid gold dagita, kan nangangato ti kalidad ti balitok na. Napipintas dagitoy a klase ti alahas naggapuan ka di dagitoy? Kan apay nga ilaklako mon. Ay na, amuyo ka di atinawid ko dagita kadagiti dadakkel ko. Napatagdagita kanyak. An natagdagita nga alahas. Ngam una yan, tagkasapulan nak namin una iti kwarta ita. Isuwain kadeng ko nga ilakok laangan. Kasta ka di. Mabit lang nga rod hata, i-check ko anay bag. Okay laang. Mano ka di ti kayat yu panakailako na? Amo ka na nga to ti buying price yu iti gold. Ngam, uray kandak laangan iti 100,000 para kadagita nga alahas ko. Ha? All in daytan. Aminan. Kumbaga, package dilatan talaga ka sa pulak ti kwarta. Sigurado kayo ka diti dayta a presyo yo? Okay lang. Tinapatagkat malako adagos na kita taka sa pulak unay ti cash ita. Anya ti panagkunamding. Okay ka di matla ang tiuri dagiti alahas da? One Ira. Sige. Bayada mon, ta kasapulan na kanuunay ti kwarta ita. Sige, tabayadak nga rodan. Mabit lang Ay, sige lang. Katagyaman akunay kada kayo, tanatulungan dak. Thank you very much. Mama, kitaan niyo dagito'y alahas ang nagatang maitay ka ni Ding. Hindi. Napipintas ti kalidad dagito'y nga alahas. Uray no kadaanan. Nalakalaang ti panangilako da kada kami iti dayta, Mama. Kat no ilako may iti husto a presyo, dakkel ti matubo mi. Kung naman nalaka ti pananggatang yu kadagito'y, saan kayo kadi ang nagduado ka ni Ding? Sigun iti nakita mi kan napaliiw mi iti buyer. Saan mo't nga iso tay mabalin a pagduadoan, Mama? Wano tay aglang-lang aman nga lilaw. Anak, iti dayta a klase ti negosyo yung agasawa. Saan nga importante ti langa? Ado dagiti nalaing kan makaliwliwa sumarita. Tapno maanlilaw da kayo laeng. Amok dayta, Mama. Isong harod akin nila ti sanaimbag ni Ding. Itangamin laang manan nga adasimmang bay akastoy ang nagatang mi itinalaka a presyo. Ay, basta saan kayo unay nga agtaltalag? Adalang iti aglawlaw dagiti agsisiim ama nagdakdakas. Di ka agdanag, Mama. Aganad kami kaniding. Bakit? Nadlaw mo ka di.
Kasla kimapsot ti negosyo ta ita. Uwan nga ron. Kadagiti naglabas nga aldaw, nakadado ti aggatang kadagiti alahas alako ta. Ngamita, kasla kala at akim mapsot nagpaiso. Idi kalman, may sa tigim matang. At amad dagiti may nagilakong sumagmamanulaan. Diyak nga rod maawatan no niya ti mapaspasamak. Sigod-sigod nga da steady nga income ta iti inaldaw. Saan abo mababa ti sales ta? Apay nga yakas to'y matitan. Panagkunak, talaga siguro ang nakapsot ti negosyo ita. Talaga akastoy, Ira. No amin tayo akastoy ti negosyo na kat apektado. Saan ta kumaamas daaw? Nagdamag tamutan kadagiti kapada ta iti negosyo. Ngam okay ka nung mati pa naglako da. Anya nga ta tinapasamak. No malagip mo, Ira. Manipod nagatang tadagiti alahas ngayon lako da kadatay tinalaka a presyo. Isumot ng tinangrugyan ti panagkapsot ti negosyo ta. Ha? Uwan anya? Kaya't mo asawan? Ada pa kainaigan tinagatang tanga alahas ti kastoy ang mapaspasamak iti negosyo ta? Diyak mo, Ira. Diyak maliklikan ti agpanunot. Kasla sa bali tagparparig na kanyak. Sapay adapay lang di ta nakadisplay dagiti alahas. Day tangarod kat. Ang sapay kumaa, tasaan nga agpaiso tagparparig na kanyak. Masapul siguro ang mapankusok nalan dagiti suki ta. Ipakitak manan kadakwada dagiti lako ta. Kan amuat no adapay sa bali akayat da agatangan. Nakaskas daaw manang Emmy, ngam kala at akim mapsot ti sales mi, kalpasan ang nagatang mi ti alahas nga inlako da kada kami itinalaka a presyo. Sakbay ngamin ang nagatang mi dagijay nga alahas, napigsa ti negosyo mi. Iso anakla at kami iti asawak, talimabas laeng ti sumagmamano nga aldaw, kalpasan adimteng kada kami dagijay nga alahas, kala at matan akim mapsot ti negosyo mi. Diyak amo no apay akala at anapanunot ko nga adda pa kainaigan tinagatang mi nga alahas iti panagkapsot ti negosyo mi. Tapno makasubot kami iti nagsasarunong nga aldaw anakisang tinatgadan mi, sinuknalak dagiti suki mi anaesem iti alahas. Sa dino ti ayan ni Ira, apay asiksikat yada dito'y pwestuyo, ding. Rimwarbit, mama. Napan ka dagiti suki mi. Barang adamay lako na. Kasta aya. Kasla, kimapsot nga rod tinegosyo yo, ding. Uwan nga rod, mama. Nakapsot nga rod manipod pa'y idinapalabas sa Domingo. Apay ngay. Saan ba tasigod na kastoy? Uray basit lating pwestuyo. Kanayon nga da customeryo idi. Ngam apay ngay ita kastoy matan. Jakmot nga rod maawatan, mama. Basta kilatlat na nakimapsot. Oray nga taramidan mi kin Ira. Kaslaawan epekto na. Malagip ko jay nagatang yo iti nakalaklaka nga alahas. Saan nga tanga da pa kainaigan dagi jay iti mapaspasamak kada kayo? Kinapudno na, mama. Kastamot ti mapampanunot ko. Naibagak pa'y daytan ka na Ira. Kasta saan mo't namin amamati. Amo ka na singpet niya asawam, nang rura numay papan kadagiti customeryo. Ngam masapol nga aganad kayo mo't kadagiti kanegosasyon nyo.
Sigurado kayo kadi itinanggatangan nyo at tao. Kinapod no na mama. Kasladag parparik na kanya kasabali may papaniti dayja tao. Ayan dagi di alahas. Nalako yo ka din. Saan ba'y nga rod mama? Sapay namnamaad mi ti dakkel ko maamatubo mi kadagi di nga alahas no malako mi. Nga maging ita, di mi paimot nalaklako. Paliiwan nyo narigatan. Apay gaya kala at akastamot ti mapaspasamak iti negosyo yo. Wan nga rod mama. Ang amdi kay agdanag. Takasaritak na ayra apaman asumangpat. Kumusta nga iti pagnamayra? Ada ka din na ilakom kadagiti imot mong alahas. Awan nga rod, uray maysa. Diyak ka mo no apay nga awan na pulos tinagustuhan da kadagiti impakitak kadagiti sukita. Ay, kastamot lang dito yung pwesto. Awan pa pulos to may gumatang. Ay, diyak maawatan. Kasla da malas adimtang dito yung pwesto ta. Dahil tamot ti mapampanunot ko, Ira. Diyak manam mo. Ngamsipod nagatang tadagi dyan nga alahas. Kastoy mo tanti mapaspasamak. Kayat mo asawan? Malas dagi dyan nga alahas? Saan mo siguro nga di kasta? Saan ka diyan nakaskas daaw? Sigod nga awan ti parikot ta may papandito negosyo ta. Ngamita, ultimo dagiti regular asuki ta. Awan na pulos to umay. Amom, diyak ko mamamati iti bagbagam. Ngam kaslada puntong. Amangan mo to nagtaod iti dakas dagiti nagatang tanga alahas. Ding. Malandanaga na ka talaga, Ira. Diyak kahit ang may sagmaktan to, iti udi na. Naimbag ta na danon ka ita dito'y pwesto yo, Ira. Da kayo matgaya, mama. Ay. Apay akas lang nakaununag ti pampanunutem. Ada ka di mang burburibur-kan ka. Amo yung siguro ti may papan iti kala at apanagkapsot ti negosyo mi, mama. Wan, naibaga kanyak dayta ni Ding. Kat, napagsaritaan nyo ka din ti may papan iti dayta. Uwan, mama. Kan may sa ti atap mi, may papan iti nagatang mi nga alahas anala kaunay. Manipod nagatang mi lagi jay, kastoy mo ti mapaspasamak. Aguray ka man, amuyo ka din nung naggapuan dagi jay nga alahas. Kunamot jay naglako atawid na kano, mama. Agkasapulan kano unay iti kwarta, iso nga inlako na iti nababa a presyo. Amangan mo't nung naglangsot laang jay nagilako kada kayo. Amangan no yung baga na lang atawid na, tapno mailako na. Nakaskas daw nga min. Naglakati pa nang ilako na kadagijay nga alahas. Wan nga rod, mama. Amok nga Davidot, ngam, diyak amuno niya teramidak. Aganad ka iha. Awan ti dakas iti panagnegosyo. Ngam dakas no mairaman ka iti banag adi mo amu ti puon ken gapuna. Mama, amangan mo't no bidot aginatang mi dagiti nga alahas iti nalaka presyo. Ay, di ka masungbatan. Ngam kasayaatan no paliiwan nyo kadagiti masungad nga aldaw. Katsapay kuma, tawan da ka sa mapasamag kadagiti masungad nga aldaw, Ira. Pasensya ka na, Ira, ta medyo nabayaganak iti napanak. Kumusta?
Ada ka din yung may gimatang kadagiti alahas? Awan pa'y nga rod. Ada dagiti sumagmamano nga imay naglako. Dagiti sigod. Isu dati na si Kasok. Ngamno dagiti baro-arupa nga umay ko managlako. Diyak pa'y naggatang kadakwada. Kunak nga agsublida laangan inton addakan. Apay ngamin ay. Diyak mo. Ngam kasla adabutan ko no may papan ka dagiti alahas nga ilako da. Nang runa no diyak idamam mo. Nasayat dagiti sigod. Tawan problema kadakwada. Sa bagay, husto ti naramid mo. Ay, huwag gayam ayra. Rinunaw kon dagiti alahas ang nagatang tay tinalaka presyo. Ha? Kasta ka di? Ni, sayang mo't. Mailakot ako may tinangin na dagijay. No kas din nalatan ang mailakot ta. Ngam mo matamanipod nagatang tan dagijay nga alahas. Kimisang ang timapaspastar kiti negosyo ta. Kanta ngay di tamutlangan mailako dagijay nga alahas. Iso rinunaw kon Sa bagay, may mayatan ti kasta nga inaramid mo lakay. Kasayaatan no i-dispose tan nga agpaiso dagijay nga alahas. Nagpipintas kan naidumduma ti disenyo dagidi nga alahas manang Emmy. Ngamkas iti inlanad ko dito'y surat ko, kalaat-latan akim mapoy ti sigod anapig sa negosyo mi, sipod nagatang mi dagijay nga alahas iti nalaka a presyo. Saket nakadagdag pa iti nagdinamag iti lugar mi, nga adda dagiti kapada mi iti negosyo anairaman iti asunto, gaputa nakagatang da iti takaw nga alahas. Naksayan nga rod, aging ga iti napunas ti panagdandanag mi nga agasawa, gapu kadagijay nga alahas. Limukay ti barukong mi nga agpadpada kaniding nga asawag. Impagarup mi, no awanan ti parikot. Ngam iti maysa nga aldaw, Naimbag nga orasyo. Ha? Din, pulis. Da kayo ka di takin kukway di daytoy a negosyo? Uwan sir. Anya ka diti may paimi kada kayo? O talakayat may adamagan kada kayo, Mr. Mrs. May lasin nyo ka di daytoy at dayti ladawan iti cellphone ko. Ha? Din, saan ka di aday ta dyan may naglako iti alahas iti pastota? Uwan nga agpaiso. Naglako kada kayo iti alahas? Kunayo? Uwan sir, no saan ka mariro? Talon abulan tinapalabas. Apay ka di daytada iti ladawan, sir. Amuyo, nakabalod itan daytoy a tao. Agtatakaw daytoy. Anya? Ha? No, agtatakaw dayta sir. Apay nga ron na pagsalsaludsudan da kami ita. Anya ko ba ti pa kainaigan mi kan kwa na? Nagtaod iti takaw dagiti alahas nga ilaklako dayto a suspect. Nadakamat na dayto pwestoyo. Kat mismo na nagtaod iti bibig mo itay, Mrs. Dayto ti ladawan ti may naglako kada kayo iti alahas. Ngam, sir. Kunana mo't atawid na dagiti alahas nga inlako na kada kami idi. Kunana nga kasapulan iti kwarta. Iso nga inlako na iti nababa a presyo dagiti alahas nga inyag na ditoy. Ti kasayaatan nga ramidan tayo.
imbitaran da kayo ije presinto. Ha? Ha? Sir, saan ka di mabalin adito'y kami laangan nagpalawag? Uwan nga agpaiso, sir. Ladingitek. Ngam saan mabalin? Masapol sumurot kayo kada kami. Nasaysayat na makitinulong kayo laangan kada kami, Mr. Mrs. Diyos ko, kasano da ito yan, Ding? Awan ti maaramidan ta, Ira. Masapol makikooperate ta kadakwada. Hello? Mama, ni Ira da ito'y. Ada kami ita dito presinto. Anya, presinto ko nam? Apay nga da kayo dita? Anya tinaramid yo? Awan, Mama. Awan tinaramid mi adakas. Ada nagatang mga alahas. Katakaw gayam dagijay. Diyos ko, kunakon kat. Agad nat kayo kadagitigat-gatangan nyo. Agad kasano nga rodan? Anya ti aramidan nyo ita? Diyak pa yan mo, Mama. Ngam inaawis na kami dito'y for questioning. Madanagan ak, Mama. Nala di kag danag. Umayak di ta presinto. Mama, mga numakaswan kami kaniding. Di kay agdanag iha. Saan kayo abaybayan? Orayan dak dita. Mama. Agkalma ka laang iha. Aguray kayo dita kaniding. Saan kayo abaybayan? Ira, anak ko. Mama, pakawanandak. Anya na ito anasrakyo. Kunaktumot nga ganad kayo. Sa dino ti ayan ni Ding. Aday siya unag, Mama. Kasarsarita dagiti pulis. Ira. Mama, kasano da ito yun? Diyak mo, anak ko. Diyak payam mo. Ay bag nga orasyo, ma'am. Mama, aday tanti pulis anang ikuyok kada kami diti presinto. Ala, bayan na ka makisarita kan kwa na. Basta aguli magkalaang. Nay mga oras mo, sir. Anya ka diti maipaaymi kada kayo, ma'am. Sir, anya ka diti kaso ti anak kan manugang ko. At alakayat mi apon kan kadakwata. Heso nga inimbitaran mi ida dito'y presinto. Sumarunod nito iti abogado mi, sir. Mabalin ka di nga urayan tayo biitin. No, kasta ti kayat yo, ma'am. Isungarod ti masurot. Nasaysayat mo't nagpaiso no si sasango ti abogado yo. Intun kasarita mi ti anak yo. Agyaman ak, sir. Saan ang managdakdakas to'y anak kan ti manugang ko? Diyak lakit di itulok ang maisagmakda. Agyaman na kada kayo, mama. No saan kayo asim marunong ka ni Atty. Presinto? Ang mga naan niya tinapasamak kada kami ka na Ira. Saan kayo ang mabalin abaybayan, anak ko? Amo ka na dalos ti konsensya yung agasawa. Mama. Mama, pimayso tinaibagayo kanyak. Nagbalin amit sa ti dandani pan nakaisagmak mi kaniding. Dagiti alahas anagatang mi itinababa a presyo. Napanag na kanyo itaan. Ayan dagijay nga alahas. Awanin, mama. Rinunaw kon. Napanunot kumot niyamin ano bilang nagtaod nagpaiso dagijay ititakaw. Narigat no masarakan da iti ikot mi.
Talaga amadaksan kami. Naimbag man ta na panunot mo da itabarok. Mama. Ay, una yan tikas di napasamak. Anyan. Ira, bakit? Sa nabali ta na urnusan ti amin. Basta manipod ita, aganad kayon nga agasawa. Sapay la kumata saanan a maulit ti kastoy apagteng. Napalalo ti panagtibayok, idi inawis da kami kaniding nga asawak iji presinto manang Emmy. Sakit inala da pa iti amin ang nakadisplay nga alahas, iti eskaparate iji pwestumi, tapno maikumparada kano kadagiti alahas at tinakaw ti baiyan ang nagilako kada kami. Naimbaglaangan manang taawanan iti ikot mi dagiti nga alahas, tarinunaw nga minon ni ding nga asawak. Sipod idin manang, nagtriple anad kamin iti negosyo mi, tasaan mi akayat a maulit pa iti kasjay a napasamak. Manipod mat idin, nagpanunot kami kadagiti diskarte, no kasano a maliklikan mi ti gumatang, kadagiti alahas a posible a nagtaod iti dakas awagas. Sipod mat idin, nagsubli iti sigod a kinaregta ti negosyo mi. Kas panagayuno mi iti asawa, no bilang man taad dati makalusot a magatang mi nagtaod iti dakas awagas, tunggal makatubo kami iti nawadwad, mangilaslasin kami, kat iso ti ipapay mi at tulong kadagiti talaga nga agkasapulan manang. Ad-addan alimag anti panagbiag mi manipod idi inrugi mi ti tumultulong kadagiti agkasapulan. Kat saan matan anaulit apulos, tikas iti napasamak idi, anaawis kami pa iji presinto, tapno malawlawagan laang timay sa abanag, nga awan mo't apulos pakainaigan mi. Daytoy ti pakasaritaan mi iti asawak manang, to'y pagayam mo, Ira. Ira, pagayam ko, umunay ti amin, pagyamanan kagapo iti panangitalag mo kada kami iti padas mo. Agkidawak mo't iti dispensa, no adadag iti eksena asaan min nga imparang, tamasapul mo't nga agtungpal kami kadag iti guidelines ti YouTube. Ngam daytoy ti makunak balasang ko, no lakid di amuyo asalimot-mutan ti parabor ana ipaay kada kayo, mamati ak nga ad-adapay arumang ay ti kasasaad yoy ti biyag. Kat ad-adun tupay dagiti agkasapulan a matulungan nyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa Isu